marchastel, arvuor. Marchastel zo ur geriadenn vihan en o brak, ur geriadenn ma tremenan alies ma vakañsoù pe un darn an eo, a petra zo arouez ar an vro. Din d'an ebeutañ eo ar saout. Ur roen spécial zo amañ, ar roen o brak evel just, neuze emaon po vont da welout saout o brak, ha da welout ar gestr, ha dalvez buor. A-raok mont da welout ar saout e kinnigan deoc'h gweladenniñ a lec'h memaon. Da gentañ ar bod va ar mez, hag e saven a skov ar mejo. Brav eo ar gweledfa, ne keta? Pa vezan ne zireg e chomant amañ o sellout ouzh an nebeut touristed a dremen, a goz ar gwez, dreistol gwezon, stank er vro. Met ive gwezap, plantet evit trora an avel er gwañ. A setu kastel mar chastel, a chastel evel ma vez gret an ean, daous meo ur maner kentor. Kambrou de gemer zo ennañ a pevar bod zo bet staliet an un asten an ean. Ur poul neuial zo zoken, a neket displijus tamm ebet. Greon peun dro vihan er geriadenn, ne vo ket dir, ur barrez gant un anterkant anez eo mar chastel. Da genta, an iliz evel just, savet e minaour an tri. E pep geriadenn o brak ez eus ur vranskel, pestern warnia. L'er ma veze chenchet warnou a c'hezek, ur seurt kardimod koz ma karet. E mar chastel e kaver ivez ur funten hag ur c'halvar, marteze e kavim buanor ar saout, goude bezan gret ur beden ver, piv war. Varen san jakez emañ mar chastel, met naret kebil, ne maom ket o vont da vale e pat sezun vecho. Daou e vo klask un tammik ouzkoude, rag alies evez chenchet blaz ar saout, evit ma c'helfen peuri an ur pradal. Kavet meus saout met saout simental, red eo chikour un tammik saout ar vro, rag ne broduant ket kalz a lez, a red eo kaout lez evit ober aligo a maga an douristet. A setu ar saout o brak, brao kenañ in gant o c'herniel hag al lin an du tro drodo daoula agad. Varnez mondaget e oa ar wen e pad ar bloavechou an ur kant, met savetet e oa bet a bremañ eo deuet da vezan arouez ar vro. Hag evit e chui, pez noz diskouez ur vuor gant an dorn. Ez eo. Gret an eus ar memestra ar memeus gest en ur bugaleaj. Evit diskouez ur vuor. Ze echu ar valeadenn, kavet an eus ar saout, ken ur vechal evit ur moudral.